Nkora TV, Nkora TV. Reka ndakumvirize nanjye si. Baza n'ukuri, baza nawe. Tekana, reka Baza, reka mvugishe ukuri, baza. Baza yo. Uwundi yinjire. Mahoro, mahoro. Isesa shimwe. Amen. Yego, turaho. Nshinze n'isi. Reka ubugombe bwawe, ibyo ushaka aba aribyo biba hano. Icyo ushaka aba aribyo biba hano. Ubugombe bwawe bube hano. Ibibazo byose azaniye ubimwishure, uzokoze cyane. Amen. Yego, muri amahoro none? Yego. Ma rero, umukozi w'Imana, je nanje narinje kwihana. Mfashe mu kwihana. Kwihana hajyanye kuvuga ikintu biroroha, ariko kugikora ni ikindi kintu, sibyo? Yo, nafashe umwanzuro. Wafashe umwanzuro? Yego. Ko wafashe umwanzuro ni byiza. Mbega ni nk'ibihe vyaha vyari bigutsikamiye cane rwose? Asha, ibyaha je mfise murengera mu rupfumera, narakubiswe, nibye, nja nkubitwa muri ville mu isoko. Ni ukuvuga mfise impwemu y'ubusuma. No mu kirori ngiyeyo, muri birya birori vy'abasitari, naragiye mu kirori c'abafizo, narakubiswe amadore mpakwa gufa. Kubera iki? Ubusuma mfise. Uranye ubwo busuma mfise rero, narinje kugira ngo mumfashe kumusabira imbabazi, mukama ambabarire. Ariko mwumva tukiri aho, ntiyemeye ko arambwira neza si ibyo vyaha vyose ukora. Ego, impwemu y'ubusuma yaragutsikamiye nivyo, ariko mu miryango y'iwanyu hariho za karonda zibakurikirana. Amaje uwo muti narawanze. Warawanze? Narawanze kweri, mugabo nufuma niba mu nkono ako nkoresha ubwo burozi ya. Cyane, ikintu sigara si ikindi. Ku mukozi w'Imana. Emera wakire umwami yabambwe ku musaraba nk'aho ari we mwami n'umukiza mu bugingo bw'iwawe. Amen, ndavyemeye. Niba uvuga ushyira amazi mu kanwa, ube mu kwizera gusa. Asha. Inkomezi ndabona ufise impano nyinshi. Amen. Zikoreshe mu kwirane. Amen. Zikoreshe mu guhimbaza Imana, sawa? Nibyo nkeneye, inkushu ntaraho nyene. Ikintu byari si ikindi. Yego. Heba kuzura dukora mu nkono. Nimba iwanyu basize imboga zitatu, ndabona yuko akuramo zibiri hagasigara imwe. Iyi imwe mu kuyirya ku isahani mukayigwanira. Ikintu byari si ikindi, fukama nagusengere. Nshimye izina rya Yesu Kristo wabambwe ku musaraba mu byaha byacu. Urabona umwana wawe aje imbere y'inyonga zawe aciye bugufi, aretse ibibi byose yakora, arekanye n'iby'isi, aje kugira ngo abe uwawe, aje kugira ngo akwiyunge ko. Ndavuga nti reka akugure ko impuzu sha awugure ko impuzu sha, ibirato bishasha, isaha nshasha, abe uwera kuri wewe uzoba ukoze. Reka ubugombe bwawe bumubeko, amaraso yawe amwoza, amutunganye. Icyo ushaka kiba arico kiba ku bugingo bwiwe, nuko uzoba ukoze cyane rwose. Habwa icubahiro, gushirwa hejuru mu byose na bose. Urakoze cyane rwose, amen. Genda, urahariwe, umukiza ari kumwe nawe, ibyo ukora byose ari kumwe nawe. Amen. Guca bugufi kwawe. Murakoze. Gusa ibyo bintu byose ugenda uvyihoze. Amapoketi wambara, mbega ipantaro wagizeho n'ibiki? Ibintu byose nuko uza uravyihoza. Izo pantaro wagize uko ukaza uratabagura. Oya. Amapantaro nza muramanura, uza uravyihoza. Burya n'ubwo burara bwari bundimo nyene, nta kindi. Uzovyihoza ko ata akamaro kandi uhariko. Amen. Yesu ajane nawe. Sema amen. Mpamagara uwundi. Cubabwira baze. Ubundi ngo naze, ubundi naze. Yesu ashimwe, Pastor. Ashimwe cyane rwose. Amahoro. Umenga ufise ikibazo. Pastor, nukuri ndafise ikibazo. Nje ngo Ke gatoya imbere yuko ushikiriza ikibazo cawe, reka dusenge. Wabambwa ku musaraba w'ibyaha byacu, ndagira ngo ibigiye kuvugirwa kuno byose abe ari we utuje imbere, ubane natwe, twasame wivugire, uzoba ukoze, ubugombe bwawe bari bwo baha kuno. Urakoze cyane, ndiho, amen. Ego bantu b'Imana, mugezwa n'amakirero. Jewe urumva, pastor. Ni ukuri jewe nari mfise umutwaro nagomba mu nsengere, kuko nakoze ibyaha byinshi kugira ngo muce mu nsengera nandije ntakira n'agakiza. Ariko kandi ndafise n'umutwaro wo mw'ibanga. Bigereza uravutse mu kino gihe, nta mitwaro mu ibanga igihari. Hasa ni ukuri jewe ndafise umutwaro wo mw'ibanga. Nta mitwaro mu ibanga igihari. Ikintu cyose uko kiri turakivuga kugira ngo n'uwo mutwaro wo mu ibanga bajya bose bataboneka bawinjiremo baboneka, kugira ngo umurimo ijuru n'isi abakize. Aha. Jewe urumva, pastor, jewe ndakunda gusohokana sana. Ndiba kandi ndanatukana n'ibishego, bya bindi by'abaragizi. Ndabibona. Nta bindi, hamwe n'uwo mutwaro gusa wo mw'ibanga, nta kindi. Oya, uwo mutwaro wo mu ibanga nyine niwo nkeneye. Yaye pastor, nukuri pastor, je birantera isoni kukubwira, ni umutwaro wo mw'ibanga wowe nsengera gusa. Wa muhungu, je uriko urantera amakenga, ariko ico Imana ishaka gukiba nico kiza kuba. Wezana uwo mutwaro wo mw'ibanga, ntibigutere ubwoba, sibyo? Sohora ijambo, kuko ari vyakuguma mu mutima wawe uza gusanga uri kurandura ibindi bintu. Sohora ijambo, uvuga uwo mutwaro mw'ibanga, sibyo? Wigira ubwoba, Umukiza ari kumwe nawe. Pastor, ariko nawe ntuce umpagarika muri korari, kandi urazi ko nari umurideri, ntuzoce umpagarika ndabikubwiye. Oya, ubugombe bw'Imana bwo gukora gusa. Urumva pastor, jewe narasambanye. Narasambanye rero nabwo niwo mutwaro wo mw'ibanga nari mfise, nagomba mu nsenge. Aha, ikintu ushaka si ikindi, wasambanye natubwira ngo uwo mutwaro wo mw'ibanga bikunde uvemo. Yoya pastor, nawe ndakubwira uwo muntu mukuri, impamvu navuze ko ari uwo mw'ibanga wakuca ugahagarika. Oya, si n'ikindi ikintu ugera, si ikindi, wowe sohora uwo muntu gusa umuvuge, nta kindi kintu gihari. Oya pastor, nukuri je naho nokubwira, je gusa je nakubwiye jewe nsengera, hama jewe uwo mutwaro wo mw'ibanga wambwiye ndakubwira nuwo nyene, je ndarasambanye. Ah, burya ndacabona uracafise impwembu, uracafise impwemu mbi igutera kudasohora amajambo. Sohora ayo majambo kugira ngo uwo muntu tumusengere, sivyo? Ori bosi ya hose, sohora amajambo kugira ngo iryo jambo canke uyo muntu udashaka kuvuga agaragare, sivyo? Sohora ayo majambo, mpwemu yari kumwe nawe. Sohora amajambo kugira ngo ndagusengere. Ne pastor, nibamuvuga niho ncankira. Wowe ntugire ubwoba, sohora ayo majambo gusa, musohora uwo muntu. Pastor, Ugire ubwoba, vuga. Pastor, kuri jewe byarashitse uwo muntu aranyinginga, je kandi pastor, je nari naze ndamubwira jemo mu je nundeke, jewe je nundeke, jewe nundeke, ambwira ngo ya nta na kimwe, ngo nta na kimwe. Uwo muntu yariko arakosha ninde? Niwo nshaka. Nukuri pastor, je sinokubesha pastor, n'umugore wawe. Ati? Pastor, n'umugore wawe. No. Pastor, none kiguhagurutse n'ibiki pastor, ugira usengera abantu? Oya, nta kibazo, sibyo? Uvuze ati? Pastor, nukuri pastor, mbabarira pastor, mbabarira pastor, nose nakubwiye ko ari umutwaro wo mw'ibanga, no. Oh, pastor, mbabarira pastor. Garuka. Pastor, mbabarira pastor. Yo, pastor, bwa bundi nawe ntiwizera. Wari kuvuga ngo? Pastor, reka basi mvugishe ukuri. Yo pastor, pastor, reka mvugishe ukuri pastor. Ugirene. Pastor, reka mvugishe ukuri pastor. Ugirene. Pastor, numva ibizunguzungu, yo pastor, yo. Pastor, nakubeshe pastor, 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 nakubeshe pastor. Mbabesha, wari kurondera iki? Pastor, nagira nakumvirize pastor. Wumvirize, wari wateguye intambara rero. Oya pastor. Okay. Yo. Reka ndakumvirize nanjye, si Pastor, nukuri pastor, nakubeshe. Tekana, reka Pastor, reka mvugishe ukuri pastor. Pastor, yo. Pastor, reka mvugishe ukuri pastor. Mvugisha ukuri. Pastor, reka mvugishe ukuri. Vuga. Pastor, nukuri pastor. Ona pastor. Je mama pastor arambwira. Pastor, nukuri twabikoze rimwe.